Angri angdon pen EM Prodip Rongpi rat atum along sok kerotdun. MoS 2021 lamdon kachetok along kechokche aphuthak ASDC, APHLC, JACAS, CCU pen danglok kadokave song throksi atum chelangsi mei kangni. Inut ningkan 18 arisomar Longkiri Kro nithom an hem kavedet ajok api apo atum kachiri. Birta kelang vangphu vangphidon aphan setame neli Sami Julie Baby ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Nangli labangso adap abirta angton pen chethan amik sinang. Chinthong constituency kaparlo Harlong Sarlang Rongphar arong amekar Dhonsing Bey alangli inglong arit along Kisan Morcha atum patirpi ponsi sok kerot asai kedeng along EM Prodip Rongpi ta chetodunsi sok kerot asai kedeng along ardi pidun. Non apor inglong thoi ahavar along sok kerot kachingkhan chit apor ahut EM Prodip Rongpi ta methang constituency arlo kedo arat atum along angri angdon pen sok rotdunsi ning parongdun. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni Kisan Morcha atum pen patirpi ponsi bangso sok kerot asai kedeng ahut Chinthong BJP Mondol amaiphu Joysing Bongrung, VDC Chairman Khorsing Senar, Chinthong Kisan Morcha amaiphu Robinson Tisso, chunbang Chandra Rongphar pen danglok Chinthong Mondol Kisan Morcha klembang atum anparta bang 60 sose rong arat chetodunsi sok kerot asai dengponlo. Lapuson apor ahut EM Prodip Rongpi ahin pen rat atum along sok kerot kachetodun long aphuthak alangli ning kangsam lapen ning karong chepaklang ponsi karlitang EM barim Sarsing Bongrung achor Sarpi Ru abotor setame riso ejang atum aphan aning keparongdun thek apot setame EM Rongpi asangho pen karlitang EM barim Sarsing Bongrung achor aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Pini dak local committee Kongripi angkang Behemari along ilitum Kisan Morcha pen kapatirpi pon sok kerot. Laso along nanglitum along neli ta nangchetongdun long apot ning arongpiklo. Dak kopai keme ilitum along Mohila Morcha lapen Yuva Morcha lapen Mondol ahemphu atum, VDC chairman, kadokave ta nangchetongdun alanglitum aphan ta neli akiru pajirlo. Thik song dak thaksi Malong isi ilitum ex EM Sarsing Bongrung, karlitang Sarsing Bongrung ahem asor ta ilitum along nangchetongdun. Lasi ning arongpik, lasi alangliphan neli phong arje paklai aphansi chudivilo. Arje paklai aphansi chudivilo. Athe alangli Sarpi Ru setame ilitum riso ejang atum aphan, ba Kisan Morcha atum aphan aning keparongdun thek apot alangphan lailo Sarpi ke neli tipilo. Lasi ning arong pen, neli ning aklong pen alangphan akiru pidunlo. Lasi kevang kelang arni aphan tame jo lasonsi ilitum aphan ning nangpathedun bongpo pusi neli chorolo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Indoor Stadium along kedamtang Phaikuni niphai 22 arni sorkar pen risim ke-ot song throk atum angbong lamdon kachetok along kechokche aphuthak ASDC, APHLC, JACAS, CCU pen danglok kadokave song throksi atum chelangsi mei padopon. Kedamtang Chiti niphai 4 arni Assam Central Sorkar pen hile-ot asong atum angbong monsam alamdon kachetok mate MoS 2021 alamdon along jasemet clause 2.3 along kejongpon KAAC kilik ahut inghoi kep abangke kadokave akhei aphan tovar kangpupon lapen bangso MoS 2021 along kechokche aphuthak khamkhesi kachesong padopon. Non apor ke dhorom alam kachipuji apor kalilo. Karbi tangte Karbi abangke chemathapon nangpo. Chingrum ra chesong nangpo lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i ahemprek abangke palongvek nangpo pusi kachetongdun alohi atum pen ningjepon. Bangso amei along JACAS convener Khorsing Teron, ASDC amaiphu Chandrakanta Terang, HTL amaiphu Saising Rongpi, 24 Plus Organization asong convener Litsong Rongphar, CCU amaiphu Robindra Rongpi lapen ongdung atum chetongdun. Bodoland a Sixth Schedule abangke Hills Tribe atum kali. Seta ladak inglong a-tribe atum abangke methang akhei aphan kerai tang anghoi kachehangdun thunang abangke therak thumeme alam binong pusi CEM barim Jotson Bey pen ningjepon. Assam dorapetlo. Athe a Sixth Schedule ke isivetlo. Bodoland a Sixth Schedule le kaprek. Bodoland along ma hadak ke latum ke Hills Tribe amonit atum ta kali. Lasi halaso a council along abangke lake amonit atum ta avepiklo apot hadak abangke reservation pu dothukoklo. Hala la kaprek alamlo. Seta lapu Inglong akhei an a Sixth Schedule abangke dak ke Inglong akhei aphan abangsi reservation pu kachehangdun thunang abang therak meme alam. Alamthe ke constitution pen abangke Sixth Schedule ke lake Inglong akhei apharman si mane pharo isi angbong pen pharo isi panong. Hala lo lasi la lake chokchelo lasi. Labangke nelitum ta Karbi Anglong CEM pen chenglok, Union Home Minister aphan, Assam Chief Minister aphan pen song throk atum aphan ta lu kachetok, hili ka song throk atum mandar chuningri ke lahelo je alangtum labangso alam abang mane peprai thunai. Kedamtang MoS 2021 kachetok along ke-ongdung a-clause kechokche aphuthaksi nelitum chesongponlo. Lasi non ilitum KAAC along kacharibom MP Horen Sing Bey, CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA atum aphan abangke Central Sorkar atumsi akeng kok krailo. Latum abangke chepajok amatsi un-elo pusi song 24 sose asong a-convener Litsong Rongphar pen ningjepon. Man kana hok kethedung haladak kedokok kachechar dak ajoine si halabang kroi thekthe pu isi kachepachini. Lapen anuttin abangke non Karbi akhei along atum lang nang pulo ta jasemet pet ilitum halabang labangso MoS 2021 le kaheno chot kali. Karbi akhei along ke penang son suri akesung son suri akaheno ason mainum nangkebirji angthektheklong longle phelang alam kebi pen chenglok dak sakuri keklem pen chenglok methang kachorengji abang non kesung krung halabangso angthek bangson Karbi Anglong along itum theklong. Karbi akhei mane Karbi atum bangson abang dak abang minority abang nangcheplang thanglo. Si jasemet pet non apor abang Karbi Anglong kacharibom atum abangke non abangke CEM Tuliram Ronghang kehai, MP kehai atum, MLA kehai atum, alanglitum Karbi lo tame. Alanglitum Karbi puvoiphit seme alanglitum aphan ke bang state government lapen central government amethang pocket kachetaptap akeng kekoktang si alangtum ke klem un-e lapen jata cheklem thekthelo. Lasi non apor jasemet pet abangke non Karbi akhei atum non jongsi chepajok vanji lapen Karbi akhei atum jongsi clause 2.3 pen chenglok, MoS pen chenglok, Karbi Hemprek kehang pen chenglok son suri akesung pen jongsi chepajokji pulote non apor jasemet pet abang chetopet chelangpet pen Karbi tangte Karbi song dhorom chibupepin pen party chibupepin pen non apor abang kacheto kachingrum kachelang nangji kenangsot pulo tangte kali pulo tangte ilitum Karbi akhei nangkebirji ke lake ilitum apor nangne la non ta itum nangkebirji angdeng theklonglo lapen non apor abangke kachingrum lapen Karbi pu achatai lapen Inglong aso pu achatai along kapangtang kangtungte kacheto kangtungte kapathe kangtungte methang jongjong ale chepathe vong keklem atum aphan abangke rong rup nangkelut along ta maithai kedo along ta rong rup kedo alanglitum arju nangkokpo. Kopi apotsi ilitum kachingrum Karbi pu along pathe ingtungte apotsi nanglitum methang jongjong chepathe vong ma puke. Lasi jasemet pet non abang pini itum labangso kachesong abangke Karbi akhei along akesung do-an labangso MoS 2021 aputhak along jasemet pet kaheno kethedunglo lapen kaprek abang ta itum penang labangso kachesong angthun abang lapusi dengpon-ik bomji lap. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu Gita Ashram Rongmalin along Jiswa Ingti arong amekar Mongol Sing Kro pen Maloni Killingpi asopo Longkiri Kro arta ningkan 18 Bhitor Chungajan Boron Ingti arong apisar ahem along lo kecharli keboha adim along pen kedamtang Phaikuni niphai 19 aningve amethang ahem along pen kavedet ajok api apo atum mekrin meklang pen kachiri. Bangso ahut kangbodet Longkiri Kro asarpi pen kapachini pon atengke Longkiri Kro Bhitor Chungajan along lo kecharliji aphan apisar Longsing Ingti pen Kasang Killingpi ahemsi boha dolo. Bonta kedamtang Phaikuni niphai 19 aningve hem pen kavedet ajok api apo lapen chepho chero atum penang an chirilo. Seta non an nithom plengdet aphi ta neli sopo aphan abangke chetheklongledetlo pusi asarpi Maloni Killingpi mekri meklang pen pherangke athengno ningjepon. Juthom nithom lo tin neli sopo an chetheklongledet. Amatsi lasi nanglitum aphan nangri pitha pu yalo. Oso abang kedo ke Bhitor Chungajan ha apisar hemsi do. Hadaksi kecharli kedodun lalo apisar atum lo. Amat apisar atum aphanta chethan kangke tangho. Kajepu jirpi aphan ana chethan kangke. Amat kedo kedam adim chininedetlo. Ajirpo atum aphanta arjulap ta thek chinine. Anke nelitum puriar anta chiri laplo. Anke nahok ta damdedetlo oso abang. Amatsi anke nelitum ta chiri thekthedetlo. Ne amen nang pu ne? Amen nang ke Longkiri Kro. Longkiri Kro. Akur abang ke? Akur Kro. Akur Kro. Akur do arta? Arta abang ke 18 years lo. 18? Acha. Pini hadak kedo arong binong abang apa? Arong binong ke Songajang. Songajang. Bhitor Songajang ko. Nagaland border lo he. Nagaland border lo Bhitor Songajang. Anke ladak nangtum abang ke arong ke? Nelitum abang ke non dak Diphu Gitarsong Rongmalin si do. Rongmalin. Anke oso abang hadak apisar hem kecharli bidun ko ya lo. Kopi school along charli? School amen ta chinidunde ho, non si pining si a school mane ke belek kedun pu mat he. Non akimi kedun ma school along kachinidundedet ho, lason ne amen ta. A school amen ta mane Naga school he kedun ke. Ma koson ne school amen ta ho chinidundedet lo. Non pining si kedun ya lo school abang akimi. Kedamtang arni penta, kedamthap kedamphru lapen jirpi jirpo atum pen kachelang arat oso lapu ta kali. Lasi madule neli sopo aphan theklong setame la screen along kapaklangpon 7896214933, kalite 7638044274 a-number along nangkapachinivekji aphansi Longkiri Kro asarpi Maloni Killingpi pen mekkri meklang pen kachiningri padopon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni kangsam porphai 2 ra minute 50 malom Bokajan Police Station kaparlo DS Road along ihum Bolero pickup kepatong pen inut ningkan 5 a-oso adim along amat apran kedam nang. Bokajan Police Station kaparlo DS Road along AS01NC1404 Bolero pickup inut ningkan 5 a-oso aphan menmen kapatong phit ajok adim along amatsi apran dam nangjuilo. Apran kedamjui a-oso lake Mokhim Rongpi arong amekar Siken Ingti asopi Rekaso Ingtipi arta ningkan 5 pusi pangthekpon. Apran kedam nangjui a-oso asarpi pen kethandun atengke Hidipi Longbui arong ate ahem kijui dam pen nangkachirui ahut gari sundet pen anam kipibom ahutsi a-oso abang amena tovar kehar ahut Dillai anat kedambom Bolero pickup menmen patong phit ajok adim along amat apran dam nangjuilo. Lo. Ke neli sopi dak apran hat pen lo, neli poisa pi aphi si hat pen lo. Ke neli ke Konat pensi vanglo nangli? Longbui arong pen, neli te hem pen. Amatsi gari kisun pen a-oso abang hat pen? A-oso abang hat pen neli chethen de den lo, ma ke gari parlo pon den lo. Oh. Neli poisa pi aphi ga neli sopi ta en tong ik the den lo. Kon apor alom neli? Apor ba sindet po. Oh. Apor ke? Hala kithilot a-oso amen kopulo? Rekaso. Rekaso, nangli men ke? Kade Teronpi. La, nangli men ke? Siken Ingti. Bangso aphuthak Bokajan Police atum adim along palidunsi oso aphan kapatong agari abangke non amat nepponsi thana along anpondetlo. Lapen kithitang arpum aphan postmortem aphan palidampo pusi raikom saikhi pen ningjepon. প্ৰায় 2:50 প্ৰায় এনেকা। তাৰপিছত আহিলোঁ, আহি পেলাই দেখা পালোঁ যে সৰু ছোৱালী, 5 বছৰ বয়সৰ ছোৱালীজনী আপোনাৰ মৃত্যু হৈছে। তাৰ নামটো? তাইৰ নামটো ৰেখা ইংতিপি। আৰু গাঁৱটো? গাঁৱটো মুখিম ৰংপি গাঁও, থানা বোকাজান। অ, বোকাজান PS তে পৰে ন? হয়, হয়, বোকাজান থানাতে পৰে। ছাৰ, এইটো কি গাড়ীৰ পৰা এক্সিডেণ্ট হৈছে? বলেৰ' পিক আপ বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। বৰ্তমান গাড়ীখন ডিটেইন কৰা হৈছে, ডিলাই থানাত আছে। Bokajan pen Anand Terang lapen Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. KSYC Tekelangjun Area Council sengdet pen aphi kepangthir asai klemponsi kechengsi apharman sai keklem akengkam kachejorpon. Kedamtang Phaikuni niphai 21 arni KSYC Tekelangjun Area Council atum chepatirpiponsi Tekelangjun ahithi malom kapangthir asai kedengpon. KSYC Tekelangjun Area Council amaiphu Bolon Tisso japon lin pen kedengpon bangso kapangthir asai along penang an klembangphu bangphi atum ta chetodunsi prekjam adim along keterker do-an ta arkok arphekponsi pangthirponlo. Bangso asai kedeng ahut alanglitum puthot keklem kedamponji aphan kachesikponji aphuthak kachethanpon ke Tekelangjun along lo kacharlibom atum aphan coaching center biponsi akejoi pen lo thanponpo. Lapen un-an pen ke Tekelangjun along kepathir pen kemesen atomon kepajap along cherap chetu pidunbomji puta thanpon. Pini Tekelangjun KSYC aro pensi nelitum a program biponlo. Pi a program iklo? Cleanliness program. Nelitum non kevangji coaching center tame kevanji aphansi bor-iponpo. Lasi Tekelangjun aphan penang an Tekelangjun aphan kemesenji aphansi lapen kepaklarponji aphansi nelitum nelitum ta bor-iponpo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.